Tallimanut keeqqarluni immaqa eqqaamasarpara tukkaaviit inersartorsuasiilluni sisamaat tamakku ilikkartareernikuullugit. Pattannermik ilikkajaarsimavoq naallu 75-ilereeraluarluni suli oqaluffimmi pattattuuvoq. Aallakaatitami ilisaritsitassarput ukiorusseruttoraa Igalikumi inunngorsimavoq. Ammooraq Egede aallakaatitani marluusuni appisillattaajutaa ilisaritissavarput, isiginnaarluarisi. Imminut ima ilisaritippoq. Taava uanga Ammooraq Egedemik ateqarpunga. Igalikumi inunngorsimavunga 1948-mi 16. januar. Kikkut angajoqqaarivigit? Angajoqqaarivakka Jakob Thue Egede. Taava Mathilda Egede. Ataata ilisarisimaneqarpoq immaqa Orkanitut taavalu aamma taalliortutut erinniortutullu. Tassa Jakob Thue Egede tusaamasarparput taalliaat aamma tusarsaallarsarlutit raatiukkut. Taalliarpassuaqarpoq, erinarsuut taannaat taava poorskesiitinillu juullisiitinillu. Taalliortuuvoq tassa tamakkuninnga. Meeraanitsinni eqqaamasarpara allaannaavissoq. Iserlunga pinnguarlunga anigimma, iserimma. Pattagissaminngitsoorama uanga tassami pattagiga pilerigisara. Taava ilaanni oqarfigipput: Anerniarit, sunaaffa akornusersortarsimagiga taalliortoq. Taava naalallunga aneqqittarpunga. Tassa qatannguteqarsimassuutit aamma? Qatanngutigiit arfiniliuvugut. Arnat pingasut, angutit pingasut. Allanik uanga inunngunngikkallarama aamma ilaqarsimagaluarpugut toqusarsimagamik. Taava uanga silatsernininngaanniit taakku qatanngutikka ullumikkumut, tassami ukiut taakkua arfiniliisimavagut. Kisianni maannakkut marlunnik ilanngarnikuuvugut angajulliit marluk peerernikuugamik. Uanga angutitakka marluk. Taava maannakkut uanga angutitaavunga kisimi taava arnat pingasut maannakkut ajunngillat suli, Qaqortormiuuvoq taavalu marluk Danmarkimi nuunnikuullutik. Ammooqap Aleqami Karinip nuannarisaa tusarnaartitsissutigalugu aallartippaa. Ammooq taamanikkut Igalikumi 50-ikkut aallartisimalaarnerani meeraavutit. Igaliku taamanikkut ineqaqaaq? Ineqaqaaq. Ullumikkut naleqqiutissagaanni 1820 tungaanut soorlu ineqarnerpaaffianiissimasoq. 100 sinneqarnikuupput taamanikkut. Illorpassuit tamarmik ineqarnikuupput Igalikumi. Maannakkut inuerinnikut amerlasoorujussuanngornikuupput. Utoqqarpassuit 1970 80-ikkunni peeritereernikuugamik. Kisianni kinguaavilu aamma nuusornikuullutik. Maannakkut savaatillit marluk, taavalu eqqaani aamma marluk savaatiliipput. 30 sinnilaaginnarlugit maannakkut ineqartoq soorlu missaani ineqaanalernikuuvoq. Taamanikkut tassa savaateqarneq ingerlanneqarluarallarmat ikioqatigiinneq aamma taanna pisariaqartoq, ilissi aamma taanna atorparsi? Tassa meeraanitsinni suleqataasukuluunikuuvugut ivikkerinerit savalerinerit tungaatigut. Taamanikkut suleqataasukuluuvugut angajoqqaatut. Eqiasuffeqanngilagut taamani suliassanik peqquneqaraangatta suliassanut akuleruttarpugut ingerlaannaq aamma nalunnginnatsigit suleriniarnersoq. Ikioqatigiilluta, ikiuulluta taamani ineeqataanikooqaagut meeraalluta. Ammooq qanga pattanneq ilinnialerpit? Angerlarsimaffitsinnut pattagiaraqaaq nukkartariaq, pattagiaraq anginngitsunnguaq. Ataatsip taanna taalliornermini atorluartarnikooqigaa nalunngilara. Kisianni 70 aallartilaartoq, illorput ikuallamik ilanngulluni ikuallaqataanikuugami. Taanna ilinniutiginikooqaara meeraani silatseriartornera ilanngullugu sisamat tallimanut ukioqarluni immaqa eqqaamasarpara tukkaaviit inersartorsuasiilluni sisamaat tamakku ilikkartareernikuullugit. Ilinniartinneqanngilanga ataata atortagaa tusarnaartarlugit imminut ilinniartinnikuuvunga. Taava taamaaseriarluni inuusuttut peqatigeqarami taamani, inuusuttorpassuasoqarami maani. Aamma timersornermi naaja aamma peqatigiiffiuvoq. Marluk taakkua peqatigiiffii. Inuusuttut peqatigiit taamanikkut pattagiaasartaramik. 48-isoraaq qatituulik. Angajaaq kusanartorujussuaq tikikkami sorlunga ukioqarlunga immaqa. Taava angajoq taamanikkut paarigami. Valsu qatanngutit angitinik akillersat. Takornartaq pilerinarngaarami. Anigaanga tassami taava iseraanga sumi isumaqanngitsuusaartarluni. Taava persertikkama 62-imi. Taava ammaakami pattagiaasaq taanna uani. Qatituut ilinnialaaginnarlugit ingerlaannaq aamma ilikkarakku. Eqqaamavara 63-imisoq, katersortarfittaarmata aappaagu apersortikkama tapartitsivugut taamanersuarli. Ullumikkut suli ingerlarujoorpoq. Igalikumi alutorsarsimassappat. Tassa taamaasimassaaq. Kisianni soorlu soqutigineqarpiaq. Kisianni nuannarsartaqaat. Makkua taamanikkut aamma utoqqarpassuaqarami. Nii qiimasut. Nuannaartut. katersuinerseertarami ukiakkit. Savalerinermut naammassinerseerlugu. Tamakkununnga tassa tapartitsisarpugut taamanersuaq. Taava eqqaamasarpara illuarajugaluara guitarillaqqissuukuluugami. Taanna guitarertuliullugu aamma. Tassa taanna guitarertortaarinikuugaluarpara kisianni peeritiaartoorluni uggornartumik. Tassa Igalikumi erinarsorneq taamanikkut aamma atugarisorujussuuvoq. Ila, ila. Taamanikkut katersuinerseeraangami erinarsorsuataartarpoq tupinnaqaaq nuannertarnerit ukorsiit. Taava ataata poorskesitini julesitinillu taalliortartarami. Nalliuttorsiorninni juullikkunni poorskikkunnilu oqaluffimmi tussiaqattaaraangama nuannersorujussuarmik tussiarrattarpoq. Aamma amigaateqannginnami taamani erinarsortussanik ataata. Qatituut tullii, qataanerit tullii. Oqarsinnaavoq erinagissaq utoqqaat anaanakkut tamakku tupinnaqaaq nuannertarneq. Ammooraq Egedep alianaqisumik apriilip qaammataani 1987-imi nuliani siulleq Juliane Egede sikukkut nakkarneratigut annaavaa. Marluullutik sisamanik qitornaqarput. Sisamanik meeraqarpunga. Siullermik nulianni taakku anaanaqarput kisianni peerinnikuugami 87-imiuunarpoq. Peerereersi kisianni nukarleq atualersimalaaginnartoq peerinnikuuvoq. Kisianni meeqqakka maannakkut tassa pingasut maaniipput nukarleq Qaqortumut nuunnikuugami ukiut qassit qaangiuppuunerpoq. Aappaqarami Qaqortormiit. Maannakkut meeqqakka pingasut maaniipput najuuttorivakka. Taava erngitarpaaloqarlunga, erngitarqiuteqarlungalu. Kinguaaqqalaaqqaanga kisianni nuannaritaasaqaanga taakku. Marti, tassa qatanngutigiit sisamaavusi, illit sorliivit? Uanga qatanngutigiinni anguntitatuaavunga nukarliit tulliullunga. Ataata Ammooraq qanoq ittoq inuk? Ataata. Una immaqa eqqaanngitsoorusunngilara anaanaarutigaarpugut uagut. Suli nammineersinnaalivinnatta tassami inuusuttuaraanitsinni qimaguppoq, taava taama isalluni ataata kisimiit annermik taamatut perorsarnikuuaatigut. Taava ataata tassa maluginiarnerusarpara imatut nipaatimik ineeqataalluni perorsaasoq. Aamma imatut malikkusuttaraluaqaaq ugguuna. Uanga ataatarput ataqqisarigatsigit mikinitsinniillu. Taamaasimagatta arlaannik soorlu neriffiup nalaaniluunniit Radioavisi appippat tassa nipaarsaaqqusippata tassa. Taava peqqussutaa malittarparput. Taava tassa ullutsinni meeqqat oqarfigigaanni qisuariangaarneq ajortoq. Qanoq isilluni perorsarsimanerpaatut kisianni tassa taamaappoq ataatarput ataqqillugu perorpugut. Marti angunnilu nipilersoqatigiittarnerat kingusinnerusukkut tikikkumaarparput. Ammooraq Egede uani oqaluffinnguami Narsamiittumi. Organistitut suli pattattuuvoq. 1998-imi Qaqortumi ajoqissanngorniartilluni nuliassanik Kitsissuarsummiu Lone naapippaa. Ammoorarlu naapippugut, ajoqissatut atuarluta 1998-imi Qaqortumi. Siullermik uanga nunanut angerlaqqaartarpunga, taavani ajoqinngortussaagaluarama, kisianni 2000-imi kujammukarpunga, Igaliku Kommunullu aggustip 15 eqqaamagaarakku taamanikkut. Sila nuannersuarsuarsuartoq. Nuna asannilersoorfigikuluurlugu uanga Igaliku. Taamanikkullu najulerpugut. Suminngaanneeravit illit? Kitsissuarsunni. Aasiaat pigisaani. Ammooraq nulianilu Lone imminnut aliikkutarillutik appisimaartarput. Atagu Lonep taalliaa atoraat tusaariartigu. Inuuneq ingerlatarput, nuannarigartagarput, nuannersuinnarmik atortagarput. Misigisassat qilanaaralugit atortillugit nuannisartuaannarisaat. Imassaq qangartuarpoq ikinngutigilluarneq, nuannersumillu aamma ima qangarpoq. Qiimasaartitsisut, nuannaartitsisut, aliikkutaallutillu nuannivipput. Inuuneq atortitaasoq uatsinnut tunniussaaq, atortigut qiimalluta nuanneqimmat. Misigissutsigut Nammineernissagut atortigit taakkuulluta inuunermi. Ikinngutigiit tamatta ataatsimut oqarta. Ikinngutigiilluta nuannisarta siunissamullu neriunniarta. Ikinngutitut aalajaattuassasugut. Pattattarnut uteqqeriaratta. Tassa organitut ukiorpassuarni maannakkut suliffeqarputit. Qanga tamanna aallartippa? 93-imi Igaliku ajoqmoorta aperimisaarnikuugakku. Meeqqat tusaqquugut uanga ilikkarnikuunermik, ila tussiatinilluunniit, erinarsuutinilluunniit tusaqquugut, atigarigakku. Nuutit silaqarfiginngipajaarput. Kisianni ukiut 90, 95, ukiut pingasut tulliit sungiusarnikuuvunga nuutini. Kisianni angusarissaarpallaarnagu angusigunga ukiut sisamassaanni atuaqqillugu. Tassa taamani taava una eqqaalaasara oqaluffiup pattattuuneq palasilerluni erloqinalaarnikuuvoq taamanikkut. Maannakkut kisianni sungiuppara. Maani nuukatta palaseqaannavilluni pigami. Qujanartumik ilikkarnikuuara. Ata organitut inuuninni eqqarsarnikuunngikkaluarpunga organinngorumaarlunga. Taava eqqarsarnikuunngikkaluarlunga palasimi pattattunngorumaarlunga. Aamma tassa ullumikkut suli tassa suliguma organitut. Aamma amigaataagami nalunngilara qanoq ullumikkut Kalaallit Nunaanni aamma organit amigaataatigisut. Maani nuulaaginnarluni qinnuteqaruma ingerlaannaq ikkuppaa. Tassa nipilersorneq ataatannit oqaritta ingerlateqqippoq ilinnut. Illit qitornannut nipilersorneq aamma ingerlaqqippoq. Ja. Taava ernera nipilersornermut aamma ingerlaqqippoq. Aamma arnani akilleq. Aamma pattattarpoq sukaagalluni. Pattajaqarama aamma maannakkut. Taakku marluk. Avagallu nipilersorneq soqutigisaqanngilara nukarlerlugu. Akilliit taakku marluk. Soqutigisaqartuupput Martinilu Nukalu nipilersorneq. Ammooraq Egede pillugu aallakaatitap tulliani Igalikumiut kinguaavisat CD-liortarneranni peqataasarnini ilaatigut eqqartugassaanut ilaavoq. Ammoorarli 75-ileeriaraluarluni suli pisinnaalluarami angalalluni nipilersoriartarpoq. Atagu aasaq manna Narsarsuaq Festivalertoqarmat nipilersoqatigiit Poulsen Band peqatigalugit appisimaartut naggasiitigeriartigu.